Shalom bala menyadi. Nyadi tu minggu kelima kitai begulai dalam bulan Easter tu. Ataupun tu kelima kali kitai begulai menyadi ari kitai ke diau di rumah laban kitai stay home laban kitai diatu menghadapi covid 19. Nyadi diatu menyadi aku deka mai kitai uhh merening ngagai John bagi 21. Iya nya dalam John bagi 21 tu menyadi iya nya alai maya Jesus betemu enggau anak murid iya ke penudi amai. Au iya nya ketiga kali tu. Lalu maya betemu ke penudi tu menyadi sebedau Jesus niki ke serega, dia aku ka mai kita ninga ke randau Jesus enggau Peter. Lalu bacha iya menyadi aku deka macha ari John 21 ari ayat 15. Munyi tu ku bacha iya menyadi. Lebuh sida udah badu makai, Jesus lalu bejaku ngagai Simon Peter, Simon anak John, kati nuan rinduka aku lebih ari sida ti bukai tu rinduka aku? Disaut Peter, Sigi amat, Tuan, Tuhan. Nuan nemu aku rinduka nuan. Lalu Jesus bejaku ngagai iya, Beri anak domba aku makai. Ayat 16, Jesus lalu nanya kedua kali, Simon anak John, kati nuan rinduka aku? Peter lalu nyaut, Sigi amat. Tuhan, aku nemu nuan nemu aku rinduka nuan. Jesus lalu bejaku baru. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Ibun bedus aku. Ayat 17, Jesus nanya baru. Jesus lalu nanya iya ketiga kali, Simon anak John, kati amai nuan rinduka aku? Peter lalu tusah ati laban Jesus nanya iya ketiga kali, Kati nuan rinduka aku? Nya alai ku iya bejaku enggau Jesus, Tuhan, Nuan nemu semua utai. Nuan nemu aku rinduka nuan. Jesus lalu bejaku baru. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Beri bedus aku makai. Ati kitai meda menyadi nama kebuah Jesus nanya Peter tiga kali betelu-telu soalan nya. Kena kitai ka nemu pasal nya menyadi aku mai kitai ngagai John bagi 13 dulu. Lalu John bagi 13 menyadi dia Jesus mai anak murid iya makai ke kepenudi iya mai mega ba sadau. Aku kumbai orang upper room. Makai penudi iya mai, last supper. Lalu udah sida makai, au dia Jesus lalu ngambi basin, dia Jesus lalu ngambi towel. Jesus lalu nurun ke baruh. Lalu ngendas nyuchi kaki semua anak murid iya, lalu dikendas iya. Orang bukai heran. Bala anak murid bukai tau enda munyi. Tang datai ba Peter. Nyadi Peter tu bala menyadi siku anak murid iya ke selalu jampat bejaku. Selalu temegah mega. Selalu ngereja utai nitihka penemu iya enggau kekuatan iya. Lalu iya nyebut munyi tu, Enda patut, ku iya. Tuan, ku iya, nuan nuchi kaki kami, ku iya. Nuan enda tau nuchi kaki aku, ku iya. Laban kebendar ke kami patut nuchi kaki nuan. Nya alai dalam adat orang Jews bala menyadi, enti orang ngangauka bala mayuh makai, nyadi orang ngempu rumah nya Bisi ulun lalu ulun nya deka ngendas semua kaki temuai iya. Nama kebuah? Laban menua sida bepasil. Tang ditu nadai orang nuchi kaki. Jesus empu nurun nyadi ulun nuchi kaki sida. Nya alai Peter enda ulih nerima nya. Laban Peter tu nitihka pangkat dunya ditu menyadi. Patut ku iya Jesus tu enda patut nuchi kaki sida iya. Patut sida iya nuchi kaki Jesus. Tang sida siku pun nadai nuchi kaki, nadai ke angkat nuchi kaki. Au bala. Nya alai Jesus ke nurun nyadi ulun nuchi kaki sida. Nya alai ku Jesus madah ke iya, Enti aku enda nuchi kaki nuan Peter, ku iya, nuan ukai siku ari bala aku. Ati kitai meratika nya menyadi nama reti ukai siku ari bala aku. Au laban ditu Jesus nurun chukup baruh nyadi ulun nuchi kaki sida iya. Nya alai Jesus ngasuh sida iya baka Jesus empu mega. Anang tebegah patut mega sida iya ngemaruhka ati sida iya lalu betuchika kaki pengajar iya. Laban udah tu legi Jesus madah, Laban aku udah ngereja tu, ku iya, kita udah meda aku ngereja tu. Aku ka ngasuh kita ngereja tu enggau pangan diri. Reti nya Jesus ngasuh sida ngemaruhka ati sida iya nurun mela pangan diri. Lalu udah nya menyadi ti kita nurun mimit dalam John bagi 13 tu tadi. Udah sida tembu semua ke baruh tu iya nya ari ayat 36 meh nya Jesus bisi bejaku enggau sida munyi tu. Laban enda lama agi ku iya diatu kita meda aku ku iya. Enda lama agi kita enda meda aku lalu ba aku deka ngagai tempat ti alai kita enda ulih nitihka aku. Nya alai Peter baru nyaut. Kitai nemu Peter tadi orang ke selalu jampat temegah lalu jampat nyaut utai. Ih, kini nuan? Kati ke kami enda ulih nitihka nuan? Tang Jesus madahka iya, Nuan ni ulih nitihka aku, tang nuan enda ulih ngasaika pemedis ti diasai aku legi. Eh! Ku Peter. Aku ulih ngenanka nuan, aku betahanka nuan. Isak pun nyawa aku, aku tetap betahanka nuan. Munyi ku jaku kitai diatu nya menyadi, Langkahlah mayat ku. Reti nya tadi iya konon ti aba mamai ka betahanka Jesus. Nya alai saut Jesus ditu menyadi, kati ku Jesus nyaut iya, Sebedau manuk engkukuk tiga kali, nuan deka nyakal aku malam tu Peter. Au sebedau manuk engkukuk nuan deka nyakal aku tiga kali. Au nya ko Jesus madah ke iya. Ati kitai merening ngagai John 18. Udah nya udah semua sida tembu tu tadi dia sida lalu nurun. Au kitai ngelangkah cherita mimit. Meh nya Jesus mai sida nurun lalu mansa kebun Getsemani. Au kitai bisi kala ninga kebun Getsemani enda. Mai ensa kebun Getsemani laban bala sedadu orang ketuai imam enggau Farisi deka datai ngambi iya laban meh nya Judas udah bulih duit ari ketuai imam enggau nyual Jesus. Lalu maya sedadu kan ka ngambi Jesus dia laban Peter tu tadi laban orang ke kuat konon tadi orang ke jampat betindak. Orang ke nitihka pengiring iya empu iya lalu matak nyintak duku lalu mantap pending siku sedadu bala imam. Au Jesus lalu ngarai iya. Ukai beketu ku Jesus. Anang kitai beperang, kitai diatu ke ukai beperang ngena senjata tajam. Nya alai maya nya Jesus lalu nyerahka iya empu ngagai sida sida sedadu nya, guard nya, lalu dibai ngagai rumah Shafas, iya nya ketuai imam. Datai din Jesus difitnah sida iya, disebut sida iya utai nadai nadai. Disiasat sida iya, ditampal sida iya, ditendang sida iya, disipat sida iya. Diatu Peter takut. Peter mina nitihka ari jauh iya enggau berapa iku bala iya. Lalu maya iya merening Jesus diperinsa orang, bisi siku orang nanya, Nama nuan ukai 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 bala nuan nyin ke diperinsa orang nyin? Eh, nadai aku ngelala orang nya, ku iya. Au, nadai ku ngelala ari nya. Lalu iya nyakal Jesus ke pertama iya. Nyu kelama agi hari, hari chelap sida lalu orang ke bisi dia ti lalu ngaga unggun api, nama nya ku kita bekindu. Peter pun datai enggau orang bekindu kia. Au maya ke meda Jesus diperinsa orang. Siku ari sida dia bega meda iya, Eh, nuan tu anak murid iya nyin ah? Ukai, nadai aku ngelala orang nyin. Nadai aku nemu orang nyin. Nya alai tadi nya sangkal iya kedua. Ketiga menyadi. Bisi indu siku dia. Nuan, ku iya, ku indu nya nganu iya. Jaku nuan munyi orang Galili. Tentu nuan tu anak murid iya nyin. Heish, mapap nuan. Nadai ku ngelala ari nyin enggau sepuluh sumpah nya deh. Nadai ku ngelala ari nyin. Iya mudah nyebut nya betul-betul manuk lalu engkukuk ketiga lalu engkukuk. Laban iya udah nyakal tiga kali, udah nya manuk lalu engkukuk. Baru Peter nemu utai ke sebut Jesus dulu ari tu. Sebedau manuk sebedau manuk engkukuk, nuan deka nyakal ku tiga kali. Lalu iya berasai sedih. Jesus lalu merening ngagai iya enggau mua ke sinu ke iya. Nya alai bala menyadi kitai nemu cherita udah nya Jesus dibai bechara ngagai Peter uhh ngagai Pilate diperinsa, diregang, mati diregang, dikubur, angkat hari ketiga kitai udah ninga dalam empat minggu ke udah. Lalu Jesus udah iya angkat lalu ngayan diri empu ngagai bala iya, bala anak murid iya. Au dua kali iya betemu enggau anak murid iya udah iya angkat. Tang bala anak murid iya bedau agi pasti. Bedau agi tetap pechaya Jesus ti udah angkat. Nya alai dalam bacha kitai sehari tu menyadi iya nya John 21, au dia Jesus betemu enggau sida iya ke penudi amai. Dalam John 21 nya menyadi. Pagi siti, dia Peter lalu madah, Oh, ku iya, nama ti ranti kitai agi? Ketuai kitai udah kena bunuh. Oh, nama ti kereja kitai agi deh? Aku, ku iya, ka pulai berikan baru aku tu, ku iya. Ka ngiga ikan baru. Lalu orang bukai James enggau orang bukai lalu nyaut, Oh, kami ka meh nitihka nuan, nadai ngutai de. Dianti kami agi, kitai agi nya alai sida lalu nurun berikan ngagai Tasik Galili. Berikan sida memalam nya menyadi nadai utai ulih. Lalu pagi siti, bisi ninga orang ngangau sida, Oi! Bisi bulih ikan kita? Lalu saut sida anak murid, Eh, nama utai ke ulih kami tu? Semalam ngiga ikan nadai ga utai ulih. Lalu Jesus madah ke sida iya, Uji jauh agi kita, agi uti ke dalam agi leka ke pukat kita. Sekali sida ngeleka ke pukat menyadi ngangkat ke nya, nyuka enda ulih angkat. Tang sekali tu pukat sida enda charik. Ti enda salah ingat ku enti bacha kitai dia tadi dalam 163 iku kah ikan ulih sida iya. Baru sida ti ingat. Nama tu munyi munyi Jesus ke ngangau kitai terubah suba. Terubah ke suba ke nya menyadi dalam Luke ke nya meh Jesus ngangau sida iya maya sida berikan sida nadai tulih. Jesus ngangau sida bakai ngangau bakai ke ngangau dalam John 21 tu. Bisi bulih ikan kita? Nadai. Uji engka ke sepiak perau kita. Lalu sida engka ke pukat. Lalu sida iya Mantai ke ikan nya menyadi mintai ke pukat nya sampai pukat sida charik. Oh pia tentu tu Jesus bakai ke ngau kitai suba. Nya alai dia sida oh Jesus tu pia ngangau kitai ari nama ari tebing bakai suba. Udah nya sida lalu bekayuh ke tebing ke Peter ingat kitai Peter laban iya ke Jampat agi, chakah agi, nunjukka pengering iya, nunjukka utai ulih iya. Iya lalu terejun nyemerai ngagai Jesus. Enda ulih anti. Enda ulih anti orang ke mai perau. Nya alai maya sida datai ba tebing pantai, dia peda ai udah mansau dipanduk Jesus, ikan udah ditunu lalu Jesus madah sida iya, Aram kitai serapan. Maya serapan nya tadi menyadi, munyi ku bacha kitai dulu Jesus nanya Peter. Terubah iya, Peter, amai nuan rinduka aku? Munyi ku kitai bacha kitai tadi. Nuan nemu Jesus Tuan ku, aku sigi amai rinduka nuan. Lebih, Jesus nanya, lebih ari orang tu? Amai Tuan, aku rindu ke rinduka nuan. Nya alai enti deh rinduka aku, ku Jesus, beri domba aku makai. Iya keterubah iya. Iya kedua kali, Tanya baru. Peter amai nuan sayau ke aku? Rindu ke aku? Kati ku enda deh, aku sigi amai rindu ke nuan pia iya, saut iya. Lalu Jesus madah ke iya, Beri jaga bedus aku. Udah nya ketiga kali Jesus nanya baru, Kati? Simon anak John, amai nuan sayauka aku? Rinduka aku? Baru Peter berasai tesentuh telih ati iya. Berasai sinu ati iya. Nama kebuah Jesus nanya tiga kali? Baru iya berasai ati iya tetegu ulih jaku Jesus. Nuan nemu semua utai, Tuan, Tuhan, ku iya. Aku amai sayauka nuan. Nya alai Jesus madahka iya, Beri bedus ku makai. Dia kitai meda tadi menyadi. Tiga kali Jesus nanya iya, baka iya ke nyakal Jesus tadi, tiga kali iya nyakal Jesus sebedau menung kukuk. Au diatu kitai meda iya. Jesus udah madahka iya, Anang nuan temegah. Laban apin manuk engkukuk, apin apin manuk engkukuk nuan udah nyakal aku tiga kali. Nya alai ditu maya Jesus nanya iya ketiga kali, baru ati iya tesentuh. Iya asai telih. Iya asai tetegu ulih jaku Allah Taala, Roh Kudus. Au. Udah cherita tu tadi menyadi. Au. Lalu Jesus madah sida iya, Anang kita lari ari Jerusalem, laban Aku deka niki ke serega, lalu Aku deka nurunka Roh Kudus atas sida iya. Iya nya hari Pentekosta. Udah sida betemu tu menyadi ke penudi enda, Jesus pun angkat ke serega, lalu sida iya diau ba Jerusalem. Lalu dalam John eh dalam Rasul, Kereja Rasul-Rasul bagi satu kitai ninga, maya Roh Kudus turun ari serega ngagai bala anak murid iya, dia sida anak murid semua bejaku dalam jaku kena temu anak jaku lidah ngena kuasa jaku lidah. Orang di menua nya menyadi ngumbai sida mabuk, nama mabuk sida sida tu? Ha dinga menyadi. Peter iya ke tetegu tadi ulih jaku Jesus nanya ditanya Jesus tiga kali tadi, Peter lalu bejaku. Sekali tu iya bejaku menyadi laban Roh Kudus bisi enggau iya. Iya nadai nguna kuasa iya agi, nadai nguna pengering iya agi, nadai nguna ke penemu iya agi tang penemu ti diberi Roh Kudus. Lalu Peter nyebut dalam maya hari Pentekosta nya, Sida tu ukai mabuk, kami tu ukai mabuk, ku iya. Kami tu dipenuh oleh kuasa Roh, roh orang ke dibunuh kita maya deregang kita pia nama. Nya alai, udah iya bekobah menyadi, 3000 lebih iku orang pechaya ke Allah Taala. Nama kebuah? Laban Roh Kudus bisi dalam iya. Jaku iya, iya nya jaku ulih kuasa roh. Lalu orang nerima pengarap, nerima nyadi iya nya nerima Jesus ke pengarap sida iya, ke juruselamat sida lebih 3000 iku. Lalu Peter tu menyadi si nya Peter tu meh ke ketuai rasul-rasul udah nya. Ke pengujung pengidup Peter menyadi laban iya ke selalu nginjil, iya ke selalu bekobah, au iya ditangkap bala Roma lalu diregang orang baka Jesus tang regang iya ukai baka Jesus, regang iya pala iya ditungging sida ke baruh. Tu meh chara Peter mati menyadi. Udah iya tesentuh nama ku ita tegu laban Roh Kudus maya Jesus ti nanya iya, Sayau nuan ke aku? Nya alai ari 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 bacha kitai tu menyadi siti dua iti utai patut kingatka kitai. Kitai nyadi orang Kristian nyadi ukai ari penemu kitai. Kitai nyadi Kristian nyadi ukai ari intelek kitai. Mayuh enti kitai nanya orang enti kitai nginjil, ka kitai nyadi orang Kristian? Ka, semua ka magang. Tang sida iya mina tetegu menyadi ba intelek sida iya. Tang sida enda enda ditegu ba roh sida iya, ati sida iya. Orang ke amai-amai nyadi orang Kristian nyadi baka Peter tu tadi, iya tesentuh, tetegu ati iya, telih lalu iya nemu diri empu salah. Au, lalu iya nemu diri empu salah. Lalu betobat lalu nyerahka pengidup ngagai Jesus. Au nya terubah iya. Kedua, ngagai kitai ke orang ke nginjil tu menyadi. Jesus madah. Au, enti aku enda nuchi kaki nuan ke ukai nuan ukai siku ari aku ke nganu Peter. Ke nya kitai menyadi. Enti kitai nerima iya nuchi kaki kitai, iya madah kita patut ngereja tu enggau pangan diri. Laban aku udah nunjukka kita. Baka nya kitai menyadi. Kitai diasuh mela Jesus enggau ati ti baruh. Ukai enggau ati ti temegah. Ukai enggau ati ti madah diri empu nemu bepelajaran tinggi. Au nadai salah kitai menyadi bisi pelajar nya manah enda tau nadai kitai belajar. Au ngulihka bachelor degree of theology, masters in theology, doctorate. Au tang semua utai nya menyadi kitai patut melai enggau ati ti baruh. Anang enggau ati kitai ke temegah sunggung laban kitai nemu mayuh penemu. Nya alai nya meh utai ke pelajar kitai sekali tu menyadi. Baruhka ati kitai, serahka kitai empu ngagai Jesus, awakka Iya nguna kitai, awakka melalui kitai baka Peter tu tadi mayuh orang deka nemu lalu bulih selamat dalam Jesus. Nya meh utai da pelajar kitai sekali tu menyadi. Tuhan memberekat kitai semua. Lalu diatu ku mai kitai besampi. Apai kami da serega ku kami meri besai terima kasih Tuhan ke jaku nuan. Jaku nuan Tuhan ajar ngagai kami lemai tu Allah Taala. Kami patut ngemaruhka kami empu baka nuan Tuhan ke ngemaruhka nuan empu sampai ke nuan Tuhan ngambi bahagian ulun Tuhan nuchi kaki anak murid nuan. Ke nya kami Allah Taala. Anang ngasuh kami Tuhan temegah tang ngasuh kami ngemaruhka ati kami. Tuhan lalu ngelala kami tu orang ke bedosa. Awak kami ngemaruhka ati kami Tuhan maya kami datai ngagai Nuan Apai. Pia mega Tuhan ngagai Tuhan bala bala menyadi bala kami Tuhan ti nyadi penginjil Tuhan anang ngasuh kami temegah mega Allah Taala. Biar kami nyerah kami ngagai Nuan Tuhan laban dalam Nuan Tuhan kami bulih pengering. Ba Nuan Tuhan kami bisi penemu, iya nya Roh Nuan Apai ti bisi enggau kami maya kami mela Nuan. Nya alai Allah Taala asuh kami datai enggau ati ti beruh baruh Tuhan maya kami ngerejaka pengawa Nuan, maya kami nginjil Allah Taala. Terima kasih Allah Taala ke jaku Nuan, berekat Allah Taala ke tiap-tiap iku kami ke ninga iya. Laban tu Apai pinta kami Tuhan dalam nama Jesus, Tuhan ti pengelepas kami. Amen.